Here he comes with a giggle and a hop, running so fast that he just can't stop. Hello, Spot, Spot, hello. Happy little puppy, always on the go. Hello, Spot, wait for me. I want to come along and see the things you see. Piko je zabrinut. Izgubio je svoju najdražu kost. Jesi li pogledao u kutiju sa igračkama? Upitala je mama. Možda si je stavio u kutiju kad se jučer navečer pospremao. Pogledat ću, reče Piko. Ups! Oh! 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 Znam, pomisli Piko. Pitaću tatu. Vrati me u kutiju, molim te, ili ćeš i mene izgubiti. Piko je pitao tatu je li on vidio njegovu kost. Možda je u jednoj od ladica. Odgovori tata. Nema ovdje ničega, Reče miš. čak ni najmanje mrvice sira. Gdje bi mogla biti? Pitao se Piko. Znam, reče Piko. Oh! Oh! Mijau! Oh, Maca ne voli kad je netko uznemirava. Tvoja bedasta kost nije ovdje. Vjerojatno si je ostavio u vrtu. Ti bedasto pseto. Imaš pravo, u vrtu je, viknuo je Piko. Sad sam se sjetio. Puno ti hvala, Maco. Mora biti ovdje, reče Piko. Pronašao sam je. Izgleda kao da vodiš kost u šetnju. Nasmija se tata. Ne zanima me kako izgleda. Konačno sam je pronašao i nikad je više ne želim izgubiti. Reče Piko. Goodbye, Spot, time to go. Such a happy little puppy, we always love you so.
Vaf, vaf.